Nyan peue arti? Artinya Nabi Ayub neupeugah bak Allah, Nabi Ayub dalam keuadaan sakét, meunyoe memang nyan tanda gaséh sayang Allah, ka keubah meunan, bèk neupuléh lé. Tapi meunyoe kon nyoe tanda gaséh sayang Allah, neupeupuléh ya Allah, nyan ban asoe. Itanyoe han tatem dua macam nyang keuadaan sakét, cit puléh tok nyang peureulèe. Seharusnya, karena bak para nabi kan na doa. Na doa Nabi Adam, na doa Nabi Yunus, nyang ikot lingkot. Jadi, peue nyang kasus nyoe na doa, doa bak Nabi. Seharusnya, meunyoe geutanyoe sakét na doa, doa upuléh sakét. Seharusnya doa Nabi Ayub. Seharusnya, meunyoe geutanyoe na peunyakét, nyoe na doa. Doa peue? Doa Nabi Ayub. Seharusnya demikian, tapi ternyata enggak ada. Talop Quran, talop hadis, Nabi nyang paleng brat geubri sakét lé Allah Nabi Ayub, tapi ndak ada sepatah kata pun doa Nabi Ayub kepada Allah, doa peupuléh sakét. Hana. Na doa teuh doa Nabi Ayub geulakèe peupuléh sakét bak Allah. Hana. Ndak pernah. Nabi Ayub hana pernah geulakèe puléh sakét bak Allah. Nyang na, di saat Nabi Ayub brat that sakét, karab-rab han ék theun, neulapor bak Allah. Kon meudoa puléh. Neupeugah bak Allah lé Nabi Ayub bahwa lôn brat that sakét, ya Allah. Wa anta arhamur rahimin. Lôn brat that sakét, ya Allah. Droen Maha Peungaséh, Maha Peunyayang. Jadi, teuseurah droen. Nyan peue arti? Artinya, Nabi Ayub neupeugah bak Allah, Nabi Ayub dalam keuadaan sakét, meunyoe memang nyan tanda gaséh sayang Allah, ka keubah meunan, bèk neupeupuléh lé. Tapi meunyoe kon nyoe tanda gaséh sayang Allah, neupeupuléh ya Allah, nyan ban asoe. Itanyoe han tatem dua macam nyang keuadaan sakét, cit puléh tok nyang peureulèe. Nah, maka kita belum mampu bersikap bahwa perasaan tanyoe ditentukan oleh yang memberi, bukan apa yang diberikan.